muri programa yangu kwa orodha yangu inyigisho nagomba kufundisha kandi zogufasha kusaidia kwa gatanu nari naiciye ko gato nilifanya kadogo nari naiciye ko gato nilizungumza kadogo nagomba kwigisha ningetaka kufundisha ijambo rivuga ngo neno linasema kumenya shetani waliwe kumjua shetani ni nani no kumenya Imana na kujua Mungu iyo ariyo Mungu ni nani kugira kugendane n'Imana ili ujue wategerezwa kumenya shetani unapaswa kujua shetani kugira kugendane n'Imana wategerezwa kumenya ingene Imana ikora Mungu anavyofanya iyo ni inyigisho nini cyane hiyo ni funzo kubwa nagomba ndakwereke ubuhinga ujuzi cyangwa strategy cyangwa uburyo bw'amanyanga ya shetani akoresha kugira ngo abohaba cyangwa kugira ngo azirike abantu aragumitse ku kagozi kandi bitirirwa ngo baramenye Imana bakubwira ngo senga rimba korera Imana mugabo uri ku kagozi ka shetani iyerekana rifisi ryari ryo kukumenyesha ingene abantu benshi bari mu minyororo ya shetani kandi bari mu migozi ya shetani mugabo kandi bitirirwa Kristo nagomba mumenye igihe urimo icarico nagomba umenye igihe uri kuragendagenda rimwe na rimwe ubushobozi buba buriko burakoresha abantu kandi iyo ni inyigisho ikomeye nagomba ndakwereke mbega ni igihe ki cerekana iherezo iherezo ry'isi ibimenyetso n'ibisi kandi dutegerezwa kubimenya nagomba ndakwereke ingene antikristo ariko arakora antikristo ni inde ariko akora gute mbega ni uw'amahembe mbega ni igikoko canke n'umuntu nagomba umenye antikristo ingene ariko aratwara imisi y'iherezo iyo ni iyerekwa nahawe kandi utegerezwa kuzobimenya ngomba umenye abakozi ba antikristo ingene bariko barakora n'ubuhinga bariko barakora kugira ngo batware abantu b'Imana nagomba ngumenye abakozi b'Imana b'ukuri n'abakozi ba antikristo ibyo utegerezwa kubimenya iyerekwa nahawe kugira ngo abantu bamenye aho isi igeze igihe aho kigeze nagomba ngumenye inimero amajana 566 bisigura iki bikora gute bizokora gute nagomba ngumenye icyo bisigura inimero 666 icarico n'ubushobozi bw'icyo giharuro n'ibanga iriko rirakora mbega ryaratanguye canke ntiriyatanguye mbega Kristo ariko canke iyo bintu umva birakenewe hayo mambo tunasikia yanahitajika birakenewe kumenywa yanahitajika kujua cyane sana tena gose sana tena hari umuntu akeneye kubimenya neza pana mtu anataka kuyajua vizuri hayo ibi bintu birakenewe cyane hayo mambo yanahitajika uri Mkristo kama wewe ni Mkristo ariko arajya hejuru uko nenda mbingu urakeneye kumenya ibintu unahitaji kujua vitu hivyo kuko abigisha b'ibinyoma bariko kwa sababu wanafunzi wa ushobora kufanya kwiyora gatoya ushobora kwiyora gato wanaweza kukudanganya kidogo wazimi unakujikuta umejipotea. Yesu atufashe cyane. Yesu atusaidie. Iyo ni yerekwa. Iyo ni maono. Ngomba mbona kwikwigisha. Nataka nikufunze. Ndagukura ibikaragashi ku maso. Soma kama kwa maso. Umukristo ukuri. Umukristo wa kweli. Afisi jambo. Agendana n'Imana. Anayetembea na Mungu. Anashobora kunyiganisha. Imifundi yayo yose. Na zoruba zozote. Naho yo Kristo. Anashobora kukunyiganisha. Kuja strategy zose. Yokoresha. Anaweza kutumikisha. Atosange warazimeni. Hajakute wewe ushajijua. Azosange waragize gute? Akute umeshajua. Warazimeni. Umeshamjua. Inzira zose yocha. Yesu teza kutia. Antikristo. Mpiga Kristo. Yigira umuntu. Anayefanya yigira shetani. Yigira inzira zose. Anafanya kitu cha
ngomba kuzimenya nataka uzijue ahazoca hose kwenye atapitia azoyibome ajipige azosange wanamumenya ajigonge kwa kutulisha mtu iyo nico ngomba kumenya hiyo nataka wewe ujue Yesu adufashe Yesu atusaidie mugabo rero lakini sasa kubera umugambi w'Imana kwa sababu ya mpango wa Mungu jewe ndategura mimi naandaa kandi Imana ikambiyereka na Mungu ananipa maono kandi nilisigura ko riba ripfuye aitafsiri kwa imeharibika ariko hari ikintu Imana icikora cihuta na kitu Mungu anafanyaga sasa cha haraka cikora cihuta cha kufanya haraka kibona ko Farao anaona kwa Farao yababaje abantu cyane ameumiza watu sana akajamu atego anasema nao antikristo ikarakora Farao nawe yabosha abantu Farao amefunga ni ngombwa ko abantu babanza kubohoka bakava mu minara ya shetani abantu bagatwara ibyabo hanyuma inyuma y'ibyo bakazomenya ibya antikristo byabizi sasa mambo ya Kristo baadaye cyo gituma Imana yacitangiriye rero kwa maana Mungu ametema maono duhana umurongo umwe n'igice akatupa n'amajambo na ane neno moja tu ngomba ndabasaba rero nataka niombe sasa kubwanjye kwangu mimi inyigisho nini hii mafundisho mikubwa ikwiye inastahili nkeneye gutahana neza nataka kuva ku ntango kugera ku iherezo mpaka mwisho nkeneye kuyimenya nataka ujue ikinjira mu mitsi no mu magufa no mu nyama na nyama abari ku wa gatanu nkeneye ngo muzane n'amajenda muzane n'amanotebook mwandike n'ibiciro kuko birahari kwa sababu uwo rero huyo sasa umwanya wagutse ni muda mwingi nagomba ndabasabe na kadi wa iki cyigisho tubanza twihangane tugihagarike kubera umwanya watujanye tugitangure neza dufise umwanya wo kukirangiza muda mwingi apana kugicikiriza tuhagarare mw'iri jambo ryo kubwira Farao ngo rekura abana b'Imana tujabuke inaeleweka kwani gutangura ibintu kacubica kuanzia vitu ntugeze ku rugero rwiza cyane ariko ko Imana akoze igitangaza lakini kwa Mungu amefanya kitu igatanga umwanya umwe n'umurongo umwe na televeka sura n'intumbero imwe yote na lengo moja numva twebwe kubwanje nasikia kwangu mimi turangiriza dusengera kuri iki kintu tumalizie tuongee kwa hiyo hanyuma kuva ku wa gatanu tangu mpaka ku Ijumaa wa gatandatu Jumamosi dore n'abazoba barakuva ku wa gatatu tuzobandanya n'iyi nyigisho katika hii mafundisho tuyitangure neza tuanzie vizuri ubabaye kubera atari uzoburi unaumia tena uko saba au utakuwa pale birashoboka inawezekana hari ibintu nzohagarika ku wa Mungu fanya vitu mtazuia Jumapili kugira ngo tuyitangure ku wa Mungu turangize tuyiheze tuanze Jumapili nzohagarika ibikorwa bimwe bimwe kuko ninabitangura ku wa gatatu uzoza ku wa gatanu cyangwa uza ku wa Mungu usanga uciriye hagati kandi bategetswa kubimenya byose maze uhagarika ibikorwa bimwe bimwe ndagitangure ku wa Mungu ndagiheze ku wa Mungu nyine kugira ngo umuntu wese atware ibifatika aende na mambo ya umuntu wese ari hano nimba ufise n'umugenzi ufise n'inshuti nawe ikibanza mbona cyatubage gito mutumira ashaka ahagarara ndakubarira ngo ndakeneye ubwawe wowe umenye igihurimu uzomenya ngo ndi umukozi w'ukuri cyangwa Kristo yaramaze kuntwara cyangwa naramaze kuba muri babandi basisa swasana wale wa namba 666 akahumura ijambo ngiri neno ni hili iyi mutego utezwe kama mtego ikiguruka kibona kile kinaruka mutego utege kwiki unategewa nini bituma Imana yampaye iyereka Mungu amenipa ko moto antikristo agiye gukorana ingufu anaenda kutumika na ndagomba ngo imitego yose uyimenye imbere y'igihe antikristo atarakora agaho ni boshima Imana kubona ko iyereka nk'ibi nimepata maono kama haya hanyuma biyazaze yipombe akija ajiponge kandi nuba rikarakora mubabanyi n'inshuti hirya no hino no mu bakozi bamwe bamwe biyitirira ko abantu b'Imana uzokwereka ibimenyetso byose bibaranga uzocumenya abaribo uzocumenya amadini amwe uzomenya abariko baraja mu ijuru cyangwa abatariko baraja mu ijuru hari amajambo badashobora gukora hari amajambo badashobora kuvuga abakozi ba antikristo watumishi wa ayo yakubarira hayo nitakwambia n'amajambo abakozi b'ukuri na maneno bakoresha mu kwigisha ayo nzoyakubarira nayo nitakwambia
Dukomera amashyi mwami Yesu. Suri inyuma gato sinenze iminota 5 yonyine kugira dusenge ili tuombe. kugomba dusenge Tunataka tuombe. isaha 10 Saa 10 turagira amasengesho ya tunafanya deliverance mambo ya ufungulivu. Kandi akomeye cyane. Tena makubwa sana. Abari ngaho wa Mungu. Wenyewe kwa pejwa. Narabonye Imana. Muliona Mungu. Wa Mungu kumugoroba narabonye Imana. Ndio nimeona Mungu. Haba ibitangaza. Alifanya muujiza. Uyu munsi birabanda. Na leo tukiendelea. Isaha 10 Saa 10 kabisa. zoba nibereye hano. Tutakuwa tunatoa. turasengera abantu babohoke abagwaye abarushe abanyabibazo habaye amasengesho Kandi n'uwo musarabandana. Na leo ya Singomba tubatevya rero. Lakini wakati nagomba nabacure ku mwanya mwiza hanyuma muruhuke abatembera mutembere hanyuma amazi muyanywe abagaruka mugaruke isaha 10 Tuce tutangura tuanze sasa. umuriro wake. Moto wake. Haleluya. Amen. umuriro ugire gute Moto fanye nini? Ukuri kose Hakika utawaka. Kumva repentance igiye kuba Tere repentance. pantasi na takuwa. Imana idufashe cyane. Mungu atusaidie. haleluya Amen. yari amajambo rero Ile maneno. farawo asuzumwa Isirayeli Pasarawa arabwira Mose akamia aramubara ngumviriza nta kintu na kimwe uri bukure hano utatoa. genda Elendeni. ariko ntihagire Lakini basi wewe. Ikintu nakimukuraga. Kitu tunatoa. Genda nta kibazo. Enda kule shida. Ntihagire ikintu nakimwe. Lakini hautatoa. Naryohewe. Nimefurahi. Hepfo gato Hapo chini kidogo. hari amajambo meza. Pana maneno mazuri. Avuga ngo Farao Wakasema Farao yemezwa. akakubalisha. Hagiye biba ngombwa ko Farao yemezwa. Farao akubalisha. Yesu adufashe cyane. Yesu atusaidie. Mose rero isengesho tugomba gusenga ibyamaza Farawo kugira ngo bikunde arekure abantu b'Imana bagere aho bategerezwa kugera Wangefika. Ijambo ntibatumvise. Neno kuelewa. Ijambo ntibatahu. Neno kuelewa. Oya nani tutabaza. Hapana. Haleluya. Amen. narivuze ngo ijambo Sema hii neno. Tugiye gusenga. Tena bomba. Isengesho. Ombi. ryemeze Farawo Kubalisha Farao. Reka ndakwage no. Acha nikwambie tena. Farawo Farao arabwira Mose akamwambia Musa. n'Abisirayeli Na Waisraeli. genda mugabo Ntimugere Musifike kure. bali. Ikizokwereka ko umuntu Yenza kuonesha kama wamusunzuguye. umemdharau. Azokubwira ngo gumaga. Umebaki hapa. Nawe ucuranga. Naona kwenye hapo Akubwira ngo hagarara. Anasema sema Nawe ucugere. naona tuendelea tu. Akubwire ngo hagarara. Akamwambia simama. Nawe kumusuzugura. Na huko kumdharau. Ibyo yavuze atari byo. Akamwambia si kweli. Utamufisa ko n'ubushobozi. Hakuna mamlaka. batabubasha gufisa Wana mamlaka. abuze guhagarara Akasema simama. Nawe uzocugera. Naona tuendelea hapa. abuze kwicara Akasema nawe uzocuhagarara abuze guhagarara nawe uzocumisha bisibuye Nikafsiri. Ukuri kuhoraho. Ni kweli ya Mungu. yabwiye Abisirayeli mugenda ariko ntimuje kure Lakini itangazo ryakuza Tangazo la kuzana. Repentance. Tugomba tuje kure. Tunataka